Bismillahir Rahmanir Rahim. The Arakan Koloda Media News Group or member ól, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boin bái boin ókkol, añára onora ze ziyán maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo aman sade raikké buli hoóre. Hotá abbe dhake aigiyé. Zará Mog bagire support gorór, onora buijjó de Mog bagiye de asé Arkanore Mogor dec banaibó. Hé? Añára Rohingya zin así, in tarare de asé Mogore gosai di félai, Moge añárare hók dibo, Moge añárare cánti dibo, wagaira wagaira zin onora sópnot dehór. Yíanolla buli nizor koumor uddú tuáñra mani dam nodór, zuta banai félaiyó, dhoilla bodhoilla, hé, hotá ókkol hoór. Mor báiyain, onorattú hotá ín gom gorí buzón saiya. Mog bagiye buzí faijjé de ítara Arkanore Mogor dec banai nofaribó de yían. Mog bagiye buzí faijjé. Hotá buijjó né? Zará Mog bagire support gorór. Ar Mog bagire support nogoijjó, Mog bagi terrorist, Mog bagi Arkanor hókumot no, Mog bagi ókkole Arkanore Mogor dec banai nofaribó, tuáñra Rohingyare dukkót noiddo, ítarar gulam banai nodiyó, en hoiyóre mana goródde, ínore tuáñra de asé dhoilla bodhoilla mon mani ítarare bura bala hoódde, ítarare hoódde. Añí nam nodórir, zará gorór, onorattú ehsas óiye de añár hotá fúniyóre. Mog bagi ókkole statement yíanor maze ki leikké só. Añí bicí lamba nozair. Kiyólla monor cánti nai hísabe añí lamba gorí nohoóir. Aró bout mastor bái de onorare buzái dibo. Diyé diyé táibo. Mog bagi statement lai de yíanor maze, eçé gom maze leikké de, se komsi hoódde military. Military hókumot loiyóre Mog bagi ókkole siyasi rasta loiyóre, diplomasi loiyóre de asé ítara Arkanor mosolare hól goríbar ítara de asé party gán raikké. Mani Arkanor mosolare siyasi mosola loiyóre de asé ítara hól goríbo en hoiyóre ítara Singkanda statement hoilé hoó, Singkanda hoilé hoó, iyan bari goijjé de tarik óiye de December 29 tarik, 2021 ar aijjar tarik, buijjó né mor bái? Anatin goijjé de se komsi hoódde military hókumot loiyóre de asé siyasi part loiyóre, siyasi rasta loiyóre Mog bagi ziba Yakkain Amiuda Ofisok Arakan te dhoó hoódde ítarare, Arakan Mog bagi eri ULA de party ye aijja December 29 tarikor din de asé ítara elan nama nelai de, mani elan goijjé de, coiya goijjé hoódde, elan nama nelai ore ki goijjé de? Se komsi hoódde military loiyóre de asé, siyasi rasta loiyóre de asé, Arkanor mosolare tara hól goríbolla buli tara toiyar asé, en hoiyóre leikké de. Hotá buijjó né? Añí ar uikká nozair. Hotá buijjó né mor bái? Ya ar lamattú ar bout leikké de. Tóile añára Rohingya ókkolottú buzá foredde, ar Rohingyar de asé addainna siyasot goredde, ítarattú buzá foredde. Nizore nize elomdar, nizore nize siyasotor expert kuwalodde, buijjó né? Beci háñci de hotá holla ele. Onorattú buzá foredde. Tuáñra de Mog bagi ókkole Arkanore de asé Mogor dec banai félaiye, ítara Arkanor maze de asé 14 wán de asé, 16 wán de asé kobza gorí félaiye. Baki asé din de asé one two maze kobza gorí félaibo. Hé, añárattú de asé Rohingyare ítarare gosá diya foredde. Ítarare Mog bagi ókkolor boma gorí, boma gorí ere de asé Mog bagi ze duror kabel no. Buijjó né, in hodún terrorist group. Ítarare de asé tuáñra Arkanore tarar átor maze tuli diyóre, tarare Mogor dec banai dibolla kiyal gorodde, Rohingyare zuta banaiyóre, Rohingyare gulam banai di. Onorattú hotá in buzá foredde. Buijjó né mor bái? Mog bagi ókkole buzi faijjó. Hotá yíanor zoriya sobut. Zará bát hade manúic asé, bekkúne buzibó. Onna fara noforibó. Mog bagi ókkole statement nelaire hotá, Singkanda nelaire hotá, yíanor hoór mani ítara buzi faijjé. Ítara ziyán sópnot dekér. Borma hókumotore duñraiyóre de asé ítara, Borma koumore duñraiyóre Arkanore de asé, ziyán Mogor dec banaibolla erada goijjé, honó dino tara nofaribó de yían buzi fariyóre, militaryr muúntu yían házzu uiththé de yían hoó. Militaryr muúntu cylinder óiye de yían hoó. Añára se komsi hoódde military loiyóre, siyasi rasta loiyóre, siyasi nilan loiyóre, nilan loiyóre, fecing goríbolla añára hissá ibá, rasta ibá, añára raikki, añára gorí zaiyum. Mani en hoiyóre ULA de Mogor, Mog bagi, e party ye December 29 tarik aijja, ítara de yían elan nama nelaiye, yían maze leikké de. Aró kissú hoó foribo né mor bái? Aró nizore nize siyasotor expert añára hoiba né? Buijjó né? Beci háñci de hotá, wallahi lazim. Beci háñci de hotá, nizore nize siyasotor expert hoór, ó Allar kuduroti. Te tuáñrare yá maincé ki hoibo? Yá tuáñrar baba ókkole hát zuri félaibo. Yíanottú buzá zadde, Mog bagi ókkole thar faiyé de, ítarar ganda planning, planning yían de asé kamiyab no óibo de yían, étolla ítara yían hoódde, hotá buijjó né? Ín buzá foribó. Yá mane hoódde na, mumkin ki dekíba, buijjó né? Tóile Rohingyar siyasot goredde ítarattú buzá foredde hotá ín. Zará nizore nize de asé siyasotor expert hoódde, siyasotor maher hoódde, ítarattú hotá ín buzá foredde. Ó báiyain, tuáñra nizor Rohingya koum de asé ebbe bekuf. Añára duniyar ki bekkín buzí de, añára ziyán hoi yián koumottú mana foribó. Hé? Hé? Yián hoiyóre tuáñra zin de asé e pittá hodún terrorist party re tuáñra de asé, Mogor dec hoiyóre de asé, Arkanore gosái dibálla sór, Mog bagi ókkol honó decór bútoror Mog no. Baáttu goille de hodún báca Mog. Ítarattú aijja power óiye buli tuáñra ítarare baf manó, ítarare imam manó de. Rohingyar murubbi ókkol beci añcre hotá holla elai. Beci córmor hotá. Hindi maze hoó de uá, e surgira fani maze dhum mari mori zagói, zan di féla foré hoó de endilla hotá yián. Buijjó né? Tuáñrar, yián, tuáñrar muk hoçé diba goi, za hoó zai. Honó dino Borma hókumotottú ítara ziti di no faribó. Ar duniyaiye Borma mulukor maze oinno oinno zagar maze goijjé de endilla NATO hoó, eta asé Kula Tamagar, mani Lungsoiya Epui hoó, honó dino zaiyóre mariyóre Borma hókumotoré no duñraibó. Buijjó né? Kintu tuáñra yar agor mamela hín lila goille buzi fariba. Ettú tinga da ókkol loi fariba. Yar Vietnamor lareme ki goijjé, Amerikaye ki goijjé, hé hín onora lila goille, ettú tinga da ókkol loiyóre buzi fariba, Bormar mamela yó to endilla. Buijjó né? Kintu tuáñra añárar sógor uttú giyé de Vietnamor lorai. Amerika 12 bosór baade les fundi aiccé de. Baade Afganistanor mamela, Afganistanor mamela. 20 bosór no ho bosór lorai gorí, hé dur maze Amerika les fundi aiyé de. Toi Bormar mamela yó endilla, ére honó dino abbar zaiyóre asé, oinno thalar maze zam no dibo. Amerika hoó, NATO hoó, endilla de asé, R2P hoó, honó dino ére de asé ítara mariyóre de asé Bormare, duñraiyóre, Mogor ar de Rohingyar dec loi no dibo, báiyain, buijjó né? Ín añára bekkín dekíyore, hoiyí de hotá yián hotá buijjó. Tuáñra hoó de terrorist Mogore. Hodin ki hoitám, wallahil azim. Tar bála nizor koumor hókor jomaat íbare zodi tuáñra sáñt dita, sáñt no dileyó íbare tuáñra zodi kissú no goittá, tará nizore nize koum íbare de asé strong banaito. Tuáñra sáñt dibar bojai tuáñra nize baade de asé, practical ítarare de asé, party tuli di, thiañ di, foicá di de asé, dhahañt ókkol tuli di, Bangladecor hókumotore, hé, thiañ kur de asé, kissú, fulic biyada ókkolore kiniyóre, foila cúrur maze zero point or maze ze zulum goilla Rohingyare. Zero point or maze mari hótom gorí dila, fura Rohingyar keil bá félaiye tuáñra. Tuáñra hókor jomaatore support no goitte yó koume kissú no hoito. Support de no goró. Nizor báiyor keil báñgi diyó de, wallahil azim. Koume de asé, hín bekkín buzí sintir koume banail de. Honó diplomacy, honó kissú loi de asé, Rohingyar masala hal no óibo illa mara sára, mora sára. Yián buzíyore koume jomaat íbare tuli diyé de, hotá buijjó. Tuáñra íbare de foila cúrur maze zero point ot mari tobah gorí diyó. Hálake tobah goijjé de hál lage de tuáñrattú. Aró agottún aró strong óiye de, wallahil azim. Agottún aró strong óiye de. Allaye gabi modot dibo hoil diba. Hafez Ataullaye hoil de, ba gabi modot sai de. Ba tuáñra sogor uore soya. Yián maze biccác no lage. Allaye hoiye de hotá yián maze. Hé, tuáñrattú ekin biccác nai. Allaye gabi modot endilla gorí gore de. Zendilla jongo Bodor ne, yar age Rosul sallallahu alaihi wasallamor uore Allaye de asmani modot goijje, buijjó? Mosal héndilla buzo. Tuñí añí hotiyan rati kini diba aijjí, hotiyan rosto kini diba aijjí. Tará zin faiye gabi modot zin Allaye tarare diye, mashallah. Wallahil azim, hín Allaye gabi modot goijje tarare. Te tuáñra ducmoni gorí ki gorí faijjó? Agottún aró strong óiye, agottún aró mozbut óiye de, agottún aró powerful óiye de, hotá buijjó? Te aijjó din asé, aijjó wokto asé, aijjó time asé. Ó Rohingyar murubbi ókkol de nize baze, nize baze asé, siyasotor mahir ókkol de, expert ókkol de tarare hoóidde. Aijjó wokto asé, onora zin gorór, wallahi golot. Wallahi golot. Sorasor golot. Honó dino Mogor sopon yián fura no óibo. Mogor sáñt no do. Nizor koumor ze, koumor sáñt do. Tuáñra nizor nizor koumor leader, koumor lead gorí yián hoódde né, koumor support sára honó dino íba leader ói no fare. Koumor support sára honó dino koumor leader boni no fare. Komse kom koumor support bore de durot, e durot loi aiyó. Better óile, hé, koumore rasta sóiyi gán dahái do. Tuáñra sino, tuáñra bekkín hoi faro. Tuáñrar hásot ar de, tuáñrar de asé, ki hoitam? Íine tuáñrare rukawot dháille de. Nizore nize hámbara kuwalot de yíanor zoriya. Nizore nize boro buzó de, nizore nize siyasotor mahir buzó de yíanor zoriya. Tuáñrar ham mumkin zadde. Lekin tuáñra honó no buzó de, kúb bála buzó. Hotá buijjó né bái? Koumor support lo. Koumor support lo. Koume tuáñrare leader hoi mane de durot aiyó, komse kom durot aiyó. Sai siti ore de asé, koume zibare tuli diye, koume de asé mora de mara sára Arkanor zominor maze Rohingyar hók no óibo de yíanore buzi fari, jamaat ibare tuli de koume. Buijjó? Tuáñra ibare tobah gorí dór mane koumore tobah gorí dór de. Yían no buijjó, tuáñra sobur no goille osubida nai, jamaat táko. Lekin endilla óiya no óiya, háuda ma háuda, cómo kiyó ne, ela. Wassalamu alaikum warahmatullah.